Kāu koʻokahi punahele? He aha ia? Aries. Aries? Aries. A ʻakahi a ʻoka i kekahi wela, no laila he ʻike mai koe. ʻO ka, ʻo ka mea hou. ʻAe. Ka mea hou. ʻAe. ʻOi, ʻoi aku ka mea, ka māmā paha o ka holo ʻana. E, e. A, a, emi mai ke kaumaha i ko, ʻaʻole ʻea. ʻAno ʻokoʻa, no laila, ʻoiai nui ka hoʻomaʻamaʻa ma Hilo, e aho kēlā Ua loaʻa iā ʻoe? ʻAʻole, kali ʻAʻole. ana. Kali ana. ʻAe, kali ana. Okay. Aries no ka manawa. Um, pehea ka hoe? He aha kāu hoe punahele? Okay, ʻaʻahe, ʻaʻahe hoe punahele, aia nō i ke ʻano o ka waʻa. No laila, uh, ʻo, no kēia mau lā, no ka waʻa koʻokahi me ka mea, ka uli ʻole. ʻAe. Hoʻohana wau i ka, ka Viper, a, a laila ma ka waʻa koʻokahi Hawaiʻi a me kekahi uli a ka Palafamala. Palafamala. A ma ka waʻa me ke kime, me Team Bradley a ma Kanaliʻi. Kanaliʻi. ʻAe. ʻAe. A mahalo nui wau iā Les. Nui kona kākoʻo ʻana iaʻu i koʻu wā kulanui a a mau nō kona kākoʻo ʻana i ke kime ʻo Team Bradley. Yeah. No laila, aia nō i ke ʻano o ka waʻa. Okay. Pehea ka, um, he aha kāu heihei punahele? Uh. Hoʻokahi wale nō. Oh, pailolo. Maʻalahi. Pailolo, oh. Leʻaleʻa. Manaʻo wau e paʻakikī ana ka pailolo. Akā, ʻaʻole mālama ʻia kēia mau lā. Inā, just ka hoe ʻana ma pailolo, nani, nui ka leʻaleʻa. ʻAe. Ua noho ʻoukou ma nēia ʻano. ʻAe.